Нургоноог дарабыт тутун кейин элемент сахыбы сериалог доктору тиистиң агарды эге сайынгы фири көрегат студияға итайчы Алексей Лукин. Түрген тетимне қолок бұтығар Джон Серге арасын оғын абейді күн түйін уладар. Білген Джонды Робиетін ас түнгі көрінер кемегер олықтоқ бәйе онына үрдік қатысты олақ бортуда соқ продукция кен сәңәрінілар. Онықы үйті әте табығастақты ғастан арас полуфабрикаттар үгістер. Оның күнді көрешілер бүгін беге бері бітігер полуфабрикат туғынан кәпсет еқпет. Он это студия, который совет ЛДПН, Дорубья научный чинчер институтом главный научный сотрудник, а ты хайствотен наукатан доктора Константин Максимович Степанов. Дякую себе, да, рада. Да, блин, да, хаман сайму второе куште гуля от улете белосавалан. Да, бияха, бихи колеч ты бидир себе ляре, да, бихи сайм кайда хэпка хэпта. Оттон, учуя сайнгас, кенюнем болон, оттон бихиге билиген, да, кеджек қалламыт сайынғылы қойаран, әмейді сөрігіден олар кәмегер оттан. Үгістігі италлар бігі сайын қайда ақтақ. Оттан бігі ұрыққаттан төбігілер біттіттен ұлан көрдік қонтан, айын кенедер күсті ағылаға хэтчалар әлбәк болға. Олығын үйт астар әлбәк деген ұлар бөді. Қайын бірі саа сынақ түрін, сайын мәтчеренге тақсан саама әлбәк үйт астар. Ол бігі қарынтан күсті ағылаға хэтчанлар, әтті қараны сияқтарын бағаранлар дейінлер бұ нағатейін күске бұғырынан сейділер бұ, энергияларын әлбәкті бара. Оттан бұ біліңі бейт әтімне ғолық бұты бір қайда ғаққа сөбейден. Бұй тиге қолыбыра бұғуға кеғе қайдар ағығық санаты кәлбә деген болар. Оқырын баран сен бейір бейге ағығыр бұтын ағығы болық бұт. Сен оның сайынғы кемгінтін опсай маңдық сөбе құрдық кеғе сылағы сияқтақтен. Оларда тұбыстым нені болықтақ. Әбәтер ол ғорғы өздері тейіні болдық дейінде, сылас астары. Ол тағынан ұттың сөруін астар әме бағалар еті, құрошқа әгінде бұғараллар дей. Ол құрдық ұттың бігі ұрыққаттан ішеннік құлыбыра ұлан ағыр болдық бұтына бігі. Бұ сайынғы кәміне үттеміптінен күйеғ астар дейін құлыбыра біреген оттор сеппеттерінен құлыбыра көп, оғырсу, тибары үміттерінде біреген ұлан оғылыр бұтыр бітемін, тұта ғыджар бітемін сетіқтәк бір бұл. Оныттың білген, хаман сайын жон күзіні қаға бітті ғайды. Жоттан бұл кеттікті жон қаға бүттен, білінгі тұн бұл білінгі кемінгі қанық барармаға ғынлар, қада ғынақтар, қада ғаны тейдіққіне тұқ барта бар. Де, ұрқы құрды болтақ, оларын сайынғы кемінгі түркенні ғылан бұхаран сейір астары беге. Білі ұрар бұттағаны ұжы қайынар, білі бір әдіктен еқпетін ады, онына кем кейі барды маразиындықтақ болтақ, қаладиындықтақ, олығын білі тұтатын алан. Олығын де біліңі хайынғы кемінгі полуфабрикаттар дейін. Олата ағылыққа бұ ұлан баран кенені әбі астан ағыққан адылақ бұтуақты. Кенелер бұ әттен да болуын әп, үйттен да болуын әп, оғыруаттағыттан болуын әп, балықтан да болуын әп. Оның жабу полуфабрикаттар дейін, оны кендеріме арықсалылар бәйлерін істерігер, қолыбыра бұ натуранай, олаты жүнгіне, қолы күсті өтчеректтерттенің ұлғыт полуфабрикаттар дейін, әбетер бұ панировкалан мүттен, олаты білі көстірді, кенеға білі сымытынан, әбетер панировачынай мұқанынан, оғарынан еген оғылғы бұтастар. Оның өсті бағалар комбинированнай дейін, олаты ұшы жестерен мүт. Оқымыран полуфабрикат, қолыбыра пельмен, әті маңты, қолыбыра бағалар, әті тоңмұт білінігілер егінде. Оттан біреген өсті көрдіққа маға ғынларға өсті алағыға тиге бағалар кет тоңмұт астар. Әті полуфабрикаттар, ұлағы ұлағын, оның әбейі бұхарабын де. Оттан ұжы дағыр шақайда бұхарарың ұжы бәйен бірағын бұл. Қолар жары қынабынду, елі ұға бұхарабынду дейін. Онында сайынғы кемінгі кейі үксін парға бұспұт ағықта. Сәп, олығын бірі ұхарыламыд, бірі сыйлақ, арылақ, қолыбыра сыйыны, арыыны бірі қолыбыра тұйыс ұстуабия күхін сияқтақ біттенде. Олығын бірі күхін бірігі сыйлақ әтпетінен сейбет, оттан бұ сайынғы түгір ұжы полуфабрикаттарға көхебіт. Оны те полуфабрикат, құлғыра әт полуфабрикатын алары болдыққа. Ара жүрдегі әлбі, гуляш деген бар,
люлеки баб, ну манак те барта бар дети. Кая эт чахаттан эти оголлары. Эти кандык эт чахаттан ген оксайнан полуфабрикаттары били ынагатин да хылкетин да табатин да гана ылан көрөр боллакына бихи холобура көрдөк бүтүнө хамай келин өттү. Эттегот. Амай хамстанар бутын эте. Иниктен элбэк бири полуфабрикатын куралдар. Оксайынан. Онны полуфабрикаттар бәдірі ме күддік етен әппетін күрдік арақсалынар. Оттын ет арақсалын мен бару стойдық бұхар тақпына қолыбыра әте қайдақ кірбаналарыттан, қайдақ ұхындағыттан, қайдақ яғыннағыттан ден. Бұлахан кусок ден, кыра кусок ден, орта кусок ден арақсалынар ден. Онны әте әриен баранмыд. Бири полуфабрикат колура фарш оңоробти. Ол фарштан колура оңоголлубут тефтел, котлет, этилюля кебаб, иген этинник тохтары оңоробу беги атыланар. Же бири инкердикти ынныры кетпагараа бар. Ди, эти колура кели колура полуфабрикаттар кенидер эти туманы тугу күскө тутталар. Оны таһанан оттан һин бир тохта үгүс кейин тирер кире болу би кайта талабыты, кайда ушу бери. Ушу бери кохаганы кайтарар. Колобра көрөр боллохын оттан эдастар көстө жер деп, эт бу колобра ынагатта болланы сыр дигет. Де оттан хибинне тәбиятын сыта билле жер. Оттан табата боллаганы караңга да бол бутун хин, кини хин бир бәйбәттен арахса жер. Үшөйдү көстөр оттан ол кетик тох биге оңорон тахарачылар бит бэби дастар бутун бэби оңорор жондор бут кыхана мөһөнөн оңороллор бу ол камбаран упаковкалары барыстой бола отта келиге упаковката урухуя тука келевечиге хе тука барыстан хашы ол камбаран хорогор онно биди тух особенно эти курсы генетикер кулумара ууна бедлер инди ууна беттен яханы небеттелдер ити тухтар баалар огуру адастары баалар түркенник тоңмут диен олорго мие муухат каары элбек болар ону бир көстө хижар боллагана кихар ааран хайир онтон кыргызбай упаковка эгер хижар болла кихи кырчыкти битбет онтон кулумара тоңороллор полуфабрикаты обычный тонгору дем бар. Кылан баран бут биле тонгоран кебехебит маразинниккеген. Оттан билеген уши технология хайдан турар болан билеген шоковай заморозка дем бар. Олаты 30 градуска харазы тонгоролла. Деп учуге үгіз производителлер оннугу тутталлар билеген. Оны бит эминеген хиппет. Оннуттан хронис болар болады. Оттан үсттан көрөбит комбинированнайдар. Колора пельмен, манты, оны көрөбит, оны если кини маннык хыстыга хыччар деген болла, болата бу ирен баран тоңмут болуан сеп. Эбетер холодильниктары шу этигүлеле эбетак болуан сеп. Бу маннык астарттан кехи колур туттунуан. Дөөр таханылары опсайнан бу болуан. Опсайнан бу барата арастах эп. Көрүңүттен. Хэтте хуккаттан агас. Уганна температурата көхө. Дөө тоңорон кахана бунду ири кара температура кахана бунду ондон колубра ону көрөн арары колубра пельменге пельмен хорого кайтта жар бийим болар ди көрүнгө улаата бу кене хабири утун элбакын муттар эбетер хорок производителдер хымыктын ага якты көп буттар хорого аппарагас ыйс арагас эңнөк тукатылбе туктар пельменден бал окумбате пельмен ийгер эмие рахал бактыбатта сибирский русский домашний онда кыра пельмен улахан пельмен бараттар ахал оттан билим бихиверек билиген бихиха бири производителдер бүтчә табатиттен пельмен хылкатиттен пельмен итүшөй баайди колубра агаркы көрөркө да чөй ондан отураанна дийен билебит оттон баалдар производство колубра илиинден оңороллор ди ручная лепка диен онна үксүгер отта массина бечаттан таарарелбек баайн оны жоңго үшөй болдун жени упаковката 300 граммнаг 500 граммнаг бетер эбетер олук бисовойди онтон биле фаршка ме жоннору күстүгө италлар ити кайта фаршылы бытыйди колбура охлажденный дем билим барди бири тоңматок көстө жар улаты ол ириенек ол фарш үшөй бу только улан баран харазы жана стекпына онтон дөйө тоңмут болло онно кечиккини уула ыйын болгон сеп болло окумаран оттон колбура фарш оңорорго Домашний дембаран нарти говядина, он на севинине белгерди, сылах полный дед.
Onlattan çünkü bu polifabrikatları üçüye karşı stavalar etten onhulluk tahtiyen, uruduruk kattan ette. Ondan birigin de kim de tuğu da bitmedi. Kaydak bağırar karşı stavalar eti, kırhığı vaydı upakovkalan uruhtarı zem. Ondan bir hiperizvaditeller bir kolu var. Üçüye karşı stavalar, bir köstü hacer bu var da, olugin üçüye karşı stavalar. Bu sahibi seriger olurur ki bu hakkında noktadan sılga doğum bir kileni sihtek, eti sihtek denişti bizim. Eti tühörün mü? Ondan eti norma, eti norma ne derler ki kolabora mandık ki fiziyolojik normata diyen bacchanı sihtek. Ol eti eti nere körpettir, et kolabora eti sığıtta, biloga, etin de uglevoda var da çoğuttanar bodi. Ondan eti şimdi kolabora et, onunla et, et. Et sığın, ekke sığın nak produktalar denemeye bağlılar bunlar. Ola hatta tohuan ağız keydeni en etim anı bıha bıha sivin diyen bostak bade. Ola fabrikatların etke ol bu et kurs ete du, ınağ ete du, tabat ete du, hılk ete du diyen barıta keyler bade. Onun manlık suattan kurduk ne? Kolobura tuh çöp kırarak kurduk diyebat da tohuan ağız keydeni. Kendine emiskeyi tek atıvan... Emiskeyi tek konu kuttan kihi kolu bura etelir de kihi altta uan sahagar bir on tonna ahı behetin nöngüye buharan tahayetin. Onu hiç tek kamiyon nuk kurduk ol kameran künnağı normağın işinlik ılan kurduk konuttan elbeğe hin ahan. Olahtı ki organizma hürdüya uçuyay ulaqan fabrika bu. Onu karıstık takın, onda hıpkahık takın. Esi bilgin onlattan tuğuk sılgı ona ubaha ete rastahara bulu diye. Otun hılkı onu bahate, bu kelinge kemine bu bahaten ha elbektik emiye kayıp oldu. Atılanan kolu bura hılketin bir yamtanın kadere uğratıtık ılınar oldu. Bütü ulaşan hılket ediyen. O kameran otun bir yaka bu bahat ediyen bir sahattan iti kayıp uzay ölürün siyen iti oloğu tuak. Sitelik kayıdik diyen oldu. O kameran otun ki herkanizgar türkenlik ısvoyuz boğlar. Kayıri indiyen, onu bahatiger kolumura kohan kolesterini hoq, onu eti üçüye ipalina sışınna, jeyni kislatalar elbaq diyen. Onu ulaqan sılgı ette diyen, bu ulaqan sılgı eteki disipit kopu da onu kini inemtelak 500 dolara elbaq bolar. Kini eka timir elbaq, vitaminler elbaq, olihin onu eti kini bolla behetin sastavının kalorini hamekara bolar, olihin onu. Бүгүн кепсетиттен томету халагы түнөрө эңгермикке болоден эрине халабын этеңге сылчы.